heitoh wa ini jhep iwa em ha Iawmusiang kamwa yoo katni. Ha ki thaw kiwa man yaw hi, nadooh na Iawmusiang, Iawthymme, ter ter, kamjooh leh chi yung chi sem yong ki bru, ki chnong wa phær wa phær. Tæ ka Synjuk Waheh Chnong, myntu dang dep chong ka meeting yong ka Executive Committee, tæ wa waroh ki waheh chnong da ya em bynta lang heini. Tæ da booh i kawi dang hi ka rai, kawa daw yachem wa u Deputy Commissioner. Hadien da yoh i ka jingtip na u Deputy Commissioner wa toh wa ya itæ i jhep la kamman kamman ha ka 5 tarik toh u pynkhooid ki na kini ki thaw kiwa em ki. Kita toh ka jingtip wa yoh na u Deputy Commissioner. Tæ na ka Synjuk da booh iwa toh wa lada jia wa ym ye u pynkhooid hapoh katai ka 5 tarik, ne toh 4, mynstep toh 5. Mynstep daw em ka jinglai yachem iwa u Deputy Commissioner heipor 3:30. Wa lada jia itæ i jhep ym ye u kyrriah, tæ ka yaw u khang ka nadooh u 6 tarik. Ka yaw automatically waroh ka yaw toh u khang ka, kani toh ka jingrai yong i na ka Synjuk Waheh Chnong. Heitoh kini ki jhep, hei na ki, cha ki thlu yung yong ki bru ki nongchong chnong hapoh chnong Jowai. Mut kani leh da pyrkhat i na ka Synjuk wa hadien wa da yachem wa u Deputy Commissioner, wa pyntikna i ya itæ i thaw noh jhep, wa i kamman thaw noh jhep, iwa man iwa tikna, iwa tikna, iwa man permanent mo, man temporary mo, iwa ye u solve ki problems waroh kiwa hapoh ki yung ki sem leh. Neibhah lada ong i u pynkhooid dukat itæ na yaw, tæ mut man ym em jingmut ka yi yi leh.